Nonu Kokoji. Muni topodo tone ameo. Mukpacheni tope gandi. Muni esronyonu bani vinochan. Ye miakpata milo sida belenvia. Ye miakpata milo sida belenvia. Toto dia se unam. Ye vovon gandi jejinye. Ke mu honde debe dontia. Mu lo sida belenvia. Mundi la doa honse sende. Mundi aficha la fandopo. Mujila osebem le kudre alo ajeni. Sogbe wangbea. Mu kwebe agbenye nu vovo. Mutro le podoko nyesi fulani. Ke buemo ye ayale kule leyi ya yale kule leyi legbo mu po esilanu alo tepe fafade ye mu gbanya mo ke bela so chan wo ene kenke ke o le ya vonvon nu haha kuta me bubulem sugbon ye mu biona do kwenye gbesi agbebe nu kenti enyi dipo nu von ya la jodo nu kenti o nu si an le do vonvon na. Et ne m'a pas de quoi y la pupu me. Leki ape hometo la gbono. Mudang pe gande do wadie. E wantia mude do kwenye do fo. Mule bidi do kwenye. Mule bidi do kwenye. Ye mule bidi do ye muswachan. Ye mule bidi do ye nyonwachan. Mukpobe mokpokpo de pe mugbale namo. Agbenye nou vodo fiye. Nou kenti magba no do dido la gbe ya me. Wana de pe mou bala gbenye antio. E vona mouvo. Vo agbedeka, nyedeka mou le homele tame bubudi, ye mou radio dade. Ou le pohade le radio ame, ye nyadeka le dinam le hame. E habe, ni kakande di, kou mok pokpo le miasia, gbedeka, jogbe nyue la vanami. Nemi la gbekpoa, e nyue de lava kenami gbedeka. Lava kenami gbedeka. Ye ke moule kpo e nonyebe fotoa. Moudon koube ke moule vife mea, ne moule buta mea. E glona nambe. E nou hahame otona, bwekpona jijwe. Fifia mdola otachandeka. Deye magba kotoa no hanu besi agbea. Alo mdola hlondo do kwenyenti. Nyento ela nae. Bedeka mu ochanchambe mdola jitore la wo. Mdola wo nu adodoede. Sogbe wangbea. Nu sende trova lamenam. Mujila tro agbenya. Angunobe nu haha. E nu subole ke wela don nu sen kumo popo. Le afide pepe. Ape kometo e vinye o. E hlonye o. Ape hose do ama udom sen la wenam. Dokita obi agbagba jiji. E ha bobo ke dona nu si ameke welo sida belenvia. Matro iponyon ke ona dole kondi. E glombe ni mu babu mokpokpo. Munyanywe nebe amine ola gbe ape nyagbo. Ye ola demdo vokwe. Voa, munyabe amede ole ke odi matem kandoa. Fifia mdola di ame wan o. Ole. Nende le owa. Enyo ba adigbon. Ne amewa kpedo nti o. Yentia. Mdrebe maglonu hahanya na me o. Ela vembe amede ola demdo vo. Voa, wato wamana mzando madan lon. Doa, amebu ole la kpedentinye. Ame wan be lon loin. Dona nou sem soubon. Dekenye ya, e vinye pe aton via va dogbenam. No atadinam, kisinam. E wan,
Il est nam sigbe atike sen ondene. Mudila do akpene di la nye ku e holon nye o. Do awa be lonlon e do nam nu sengbe siagbe. Fifia, enabe susu ye devanam. Mse ye trodo ape di kususu me. Mulombe sida be lenvia le lamenam. Mulombe sida be lenvia le lamenam. Ye wan. Mudo sida be lenvia le ape lame. Voa mudenu ha radio. Ye mouvo. Ye mouvo. Mousso ape nouvo nye oke. Mousso keechan. Mousso keechan. Mudo nou sen. Fifia, mudon sen kumokpokpo. Ye mdek pe magba tro susu na mo. Mule hlon le nusi anume. Mule hlon le nusi anume. Nye magba bojo gbede o. Mousso di jwe kankan li di kumokpokpo le wo nusi anu la gbenye me. Mule vevele ne ame sugbon. Ho meto o. Do meto o kwa me buoke o chan lo sida be lenvia. Mudula dunu se anu agbele wagbo. Fifia, mu wo chochambe manu agbe kujijoe. Manu agbe kujijoe. Ke donti nyava be mulon sida be lenvia. Nu haha gande jedinye. Voa nyisodea ken kanse una hronye deka. Edwenti na kunu kokwebe nu haha me otona gwe pona jijoe. Gwe pona jijoe. E holonye ku honye meto dona nu sembe siagbele nu sianume. Nye mukbo lonlon ku jijoe atongbe la gbe nye kwa pe susu ye ya. Mule nu agbe nywede. Mule nu agbe nywede wa meke unto chan o mu lo sida be lenvio. Fifia mouvo. Fifia mouvo. Ape somme le kle siyen dan kuswene. Ape somme le kle siyen dan kuswene. Fifia, mule du agbe nywede. C'est le kebe mule du agbe nywede. Ne ou balo sida be lenvia chan. Wo potonye e hlonye. Lonlonto. Ape tonye. Fofonye. E sonye nyonu. E sonye musu. Dilanye o. Enonye.